Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Журналистсен союзӗн председателӗ Валерий Комиссаров. Сывлӑх сунатӑп, Валерий Петрович. Чи малтанах сире журналистсен ҫавӑн пек питӗ пысӑк сумлӑ уявӗпе, пичет кунӗпе саламлатӑп. Ҫак уява ӗнтӗ мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илетӗр эсир? Тавтапуҫ хӑвӑра та, пӗтӗм сирӗн телевидени коллективне уяв ячӗпе саламлатӑп. Пултарулӑх ӗҫӗнче ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Паллах, кӑҫалхи уява эпир уйрӑмах ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илетпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн савӑнма сӑлтавӗ пур. Эпир вуншар ҫул тунӑ ӗҫе вӗҫлеме пултартӑмӑр кӑҫал. Вӑл чӑваш журналистикипе журналистикипе пичетӗн энциклопедине хатӗрлесси. Ҫак ӗҫе эпир вӗҫлерӗмӗр. Ҫак кунсенче вӑл пичетрен тухмалла. Нумаях пулмасть чи сумлӑ премисене ӗнтӗ тивӗҫнисене палӑртрӗҫ. Камсем вӗсем, ҫав ячӗсене пӗлтерӗр-ха, лауреатсен ячӗсене. Кӑҫалхи савӑнӑҫлӑ лару вӑл Чӑваш академи драма театрӗнче иртет. Унта эпир журналистсене, ветерансене, пичетпе, журналистикӑпа ҫыхӑннӑ унта ӗҫлекен ҫынсене чылай, чылай ҫынна чӗннӗ. Вӑл иртнӗ ҫулхи пекех ӑнӑҫлӑ иртессе шанатӑп. Паллах, эпир ялан, яланхи йӑла-йӗркепе хамӑр уяв умӗн иртнӗ ҫул тунӑ ӗҫсене пӑхса тухатпӑр. Кӑҫал та творчество конкурсӗсен, пултарулӑх конкурсӗн итогӗсене пӗтӗмлетрӗмӗр. Калас пулать, кӑҫал иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан ҫак конкурссене вӑл пирӗн виҫӗ конкурс, чи сумлӑ конкурссенчен виҫҫӗшӗ те паллах вӗсем сумлӑ. Чи малтан йӗркеленӗ вӑл 1974 ҫулта йӗркеленӗ Ҫемен Элкер ячӗпе хисеплекен журналистсен премийӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн тепӗр конкурс вӑл Николай Васильевич Никольский ячӗпе хисепленекен преми тата Леонид Ильин преми, премийӗсем. Виҫӗ преми, ҫак премие 20 ытла ҫын тӑратрӗ хӑйӗн хӑйсен ӗҫӗсене. Ҫавӑнпа та чи сумлӑ, чи лайӑх ӗҫсене суйласа илме кӑҫал май килчӗ. Ҫак Элкер ячӗпе хисепленекен преми Кӑҫал эпир 74, 73 тата 74-мӗш лауреатсене палӑртрӑмӑр. Ҫак 40 ҫул хушшинче вот ҫакӑн чухлӗ пирӗн лауреат. Питӗ нумай. А пӗтӗмпе ҫак виҫӗ конкурса илес пулсан ҫӗре яхӑн лауреат пирӗн ҫак тивӗҫнӗ. Элгер премине Советская Чувашия хаҫатра ӗҫлекен Елена Зайцева тата телерадиокомпанире ӗҫлекен Ольга Тургай тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Унсӑр пуҫне Леонид Ильин премине Хыпар хаҫатра ӗҫлекен Юрий, Юрий, Юрий Сергеевич тата Лилия Петрова, вӑл Етӗрне администрацийӗн специалисчӗ, вӗсем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Кӑҫал ӗнтӗ Николай Никольский ячӗллӗ преми лауреачӗсене мӗншӗн палӑртман? Сӑлтавне пӗлтерӗр-ха. Паллах, Николай Васильевич Никольский преми вӑл питӗ сумлӑ, унӑн положенийӗ пур. Ҫак премие эпир кӑҫал ҫеҫ мар, иртнӗ ҫулсенче виҫӗм ҫул та эпир парас мар тесе йышӑннӑччӗ. Мӗншӗн тесен сумлӑ ӗҫсем ҫак положенипе килӗшсе тӑракан положени критерийӗсене тивӗҫтерекен ӗҫсем пулмарӗҫ. Кӑҫал та ҫавна шута илсе никама та преми парас мар тесе йышӑнтӑмӑр. Мӗнле ӗҫсем тӑратнӑ вара унта? Мӗнле темӑсемпе кирлӗ пулнӑ? Но Николай Никольскин премийӗн положенине Журналистсен союзӗ хатӗрленӗ. Унта чи малтанах вӑл чӑваш наци культурине аталантарас ӗҫпе ҫыхӑннӑ, Николай Никольскин несӗлне тӗпчес ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Ҫак ӗҫсене ытларах пӑхса тухаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче ҫак премин лауреачӗсем паллӑ, сумлӑ ҫынсем вӑл Василий Дмитриевич Дмитриев историк, унсӑр пуҫне Константин Петров вӑл журналистикӑна вӗрентнӗ ӗнтӗ вӑл тӗпчевҫӗ, Анатолий Данилов, Алексей Леонтьев вӑл Никольский унӑн пурнӑҫ пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тӗпченӗ ӗҫсемшӗн тивӗҫнӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫавӑн пек сумлӑ ӗҫсем пулмарӗҫ. Журналистсен союзӗ ӗнтӗ 90 ҫул тултарчӗ. Ӑна мӗнле паллӑ турӑр? Ҫапла, 1923 ҫулта пӗрремӗш хут журналистсен, писательсемпе журналистсен Канаш союзне йӗркеленӗ июнӗн 30-мӗшӗнче. Пирӗн журналистсен союзӗ 90 ҫул тултарчӗ. Ҫак чӑваш журналистикипе энциклопедине вӗҫлеймерӗмӗр ҫак ӗҫе пӗлтӗр. Мӗншӗн тесен ӗҫ калӑпӑшӗ питӗ пысӑк пулчӗ. Ӗҫленӗҫем унӑн калӑпӑшӗ ӳссех пычӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уява эпир ҫак энциклопеди кӑларнипе ҫыхӑнтарас терӗмӗр. Ҫак энциклопеди тухнӑ хыҫҫӑн унӑн презентацийӗ пулать. Кӑҫал эпир ӑна ҫак ҫур ҫулта, пӗрремӗш ҫур ҫулта паллӑ тӑватпӑр. Ҫак уяв журналистсен союзӗ 90 ҫул тултарнине. Ҫак союзра миҫе журналист тӑрать? Тата ӗнтӗ пӗлес килет, журналистсем хальхи вӑхӑтра мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ? Ҫакӑн пирки каласа парӑр-ха. Ну, пирӗн журналистсен союзӗ вӑл регионта чи пысӑк союзсенчен пӗри, чи пысӑкки, каларӑмӑр ӗнтӗ, чи ватӑ союзсенчен пӗри. Пирӗн союз вӑл пилӗкҫӗре яхӑн журналиста пӗрлештерсе тӑрать. Юлашки ҫулсенче, калӑпӑр, ҫак совет тапхӑрӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пирӗн союз ватӑлса пыра пуҫларӗ. Ытларах малтан кӗнӗ вот, пичетре ӗҫленӗ ҫынсем тӑратчӗҫ унта. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем ытларах ҫак союза кӗни пире питӗ савӑнтарать, мӗншӗн тесен вӗсем союз урлӑ тӗрлӗ конкурссене хутшӑнасшӑн. Раҫҫей шайӗпе, хамӑр республика шайӗпе тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма майсем пур. Калӑпӑр, вот ҫак уяв умӗн Раҫҫей журналистсен союзӗ пӗтӗмлетрӗ Раҫҫейри чи лайӑх ӗҫсене, журналистсен лайӑх ӗҫӗсене пӗтӗмлетрӗ. Унта пирӗн республикӑри журналистсем те чылай хутшӑнчӗҫ. Хальлӗхе ҫак итогсене пӗтӗмлетсе пӗтермен ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче палӑртаҫҫӗ. Унта пирӗн журналистсем, иккӗмӗш юлашки тура тухнӑ журналистсем пур. Вӗсем вӗсен ӗҫӗсене палӑртасса шансах тӑратӑп. Чи лайӑх ӗҫ пуласса шансах тӑратӑп Раҫҫей шайӗпе. Ну, йывӑрлӑхсем вӗсем кирек мӗнле отрасльте те пур. Пирӗн журналистикӑра та юлашки вӑхӑтра. Ну, калӑпӑр, ҫак эпир калатпӑр, халь кадрсем хатӗрлесси пирӗн чылай, пирӗн хамӑрӑн факультет халиччен пулнӑ. Апла пулин те кадрсем пирӗн чылай редакцисенче ҫитмеҫҫӗ. Калӑпӑр, район хаҫачӗсенче, чылай хаҫат, район хаҫачӗсенче кадрсем кивелсе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем сахалтарах район хаҫачӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ та хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать хаҫата ҫӗнетес, ун сӑн-сӑпатне лайӑхлатас енӗпе йывӑрлӑхсем пур. Унсӑр пуҫне республикӑра тухса кайнӑ хаҫатсенче кадр ыйтӑвӗсем пур. Но журналистикӑн сӑн-сӑпачӗ вӑл ытларах, калӑпӑр, хӗрарӑмсем ытларах халӗ журналистикӑра ӗҫлеҫҫӗ, арҫынсем журналистикӑна сахалтарах ҫак хӑйсене ҫыхӑнтараҫҫӗ журналистикӑпа. Но иртнӗ ҫултан тытӑнса пуҫласа Чӑваш патшалӑх университетӗнче факультета пирӗн пӗрлештерчӗҫ. Виҫӗ факультетпа пӗрле вырӑс, чӑваш филологийӗн, журналист факультетне. Ҫавӑнпа та эпир халь сыхласа хӑвараймарӑмӑр, хамӑр факультета сыхласа хӑвараймарӑмӑр. Ҫак ӗҫе пирӗн ҫак ку енӗпе ӗҫлемелле. Тата ӗнтӗ журналистсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма мӗнле ӗҫсем тума шутлатӑр? Халӗ Мускав ҫумӗнче журналистсен ялне тӑваҫҫӗ. Унта журналистсем валли регионсенчи журналистсем кирек хӑш вӑхӑтра та канма майсем туса парасшӑн журналистсен союзӗ. Паллах, Унта пирӗн чӑвашсем лекме пултараҫҫӗ-ши? Паллах, лекме пултараҫҫӗ. Вӑл пӗтӗм журналистсем валли халь вот ҫавӑн пек проектпа журналистсен союзӗ ӗҫлет. Ну, ытти йывӑрлӑхсем ӗнтӗ вӑл, паллах, кирек хӑш редакцире те вӗсене условисем туса парасси, калӑпӑр, ку енӗпе ытларах журналистсен союзӗ тӑрӑшмалла. Эпир куратпӑр, йывӑрлӑхсем пур, кирек хӑш редакцире те. Шанатпӑр, малашне ҫак ыйтусене эпир хӑш-пӗр ыйту, чылай ыйтусене татса парасса шанатпӑр. Тӗллевсене пурнӑҫлама эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн та тавах. Хӑвӑра пысӑк тав. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.